Kua whai pūtea te tokomaha o ngā ringatoi Māori huri noa i te motu kia kai kapua atu ai rātou ki Guam ā tērā tau mō te Ahurei Toi o te Ao. He mea tautoko tā rātou haerenga e Toi Aotearoa. Ko ētahi he tohunga tā moko, ko ētahi he mātanga kapa haka, ko ētahi anō he manu tīoriori. Anei rā a Pere Wihongi. He toi whakaaro, he mana tangata, he tatau kua puare ki te motu o Guam. Ko tā mātou ko te, ko te whakarite i te tae atu, te tae pai atu, te tae ora atu, te tae tika atu a te tira haere nei ki reira. He kaupapa mana whenua, he kaupapa mana moana, he kaupapa mana tangata. Arā, ko te tino kaupapa he kaupapa mana motuhake, ihu ki te ihu, whenua ki te whenua, rangi ki te rangi. Neke atu i te 100 uri Māori kua utua e Toi Aotearoa kia rere ki Guam hei tērā tau, mō te huihuinga ahurea o Te Moana Nui a Kiwa. Tā moko mai, whakaari mai, arā, tae rawa atu ki te waiata. Nāku anō te waimarie, koinei ngā toki o te ao Māori, te mahi toi, nē, te mahi kapa haka, te mahi puoro. Heoi, ko te whētiwhara tuawhitu tēnei a te mātanga tā moko nei, me tāna, e kitea ana ngā rerekētanga. Tino waimarie au, kei konei tonu e whai haere nei i ngā tapuwae o te rangatahi. Tatū rā anō ki ngā kanohi hou, te whakaari Party with your aunties ka kawea atu. And it's about having a party with your aunties and just remembering those in your lives who remind you to enjoy. Arā, tae rawa atu ki ngā toa whakaihuwaka o Te Matatini, ko Te Whānau-a-Apanui e āpiti atu ana me tēnei o ā rātou whetū. Tōku hiahia te tū i runga atamira i te taha o te whānau, nē, engari, ā, nui ngā mahi i, i aua wā. Otirā ngā manako, ngā inoi me ngā wawata e tāpae atu ana, ka hua i tēnei wheako. What else is gonna happen to our show because we are surrounded by another group of inspiring people. I rongo ahau i tētahi reo rerekē, i ētahi waiata rerekē, kei te pīrangi ahau ki te rongo, ki te kite hoki i tērā. He ihu tō mai te pō, he taura tangata, he muka tēnei, e raranga nei ki te takapau o tātau i runga i ngā kāwai o ngā tīpuna. Kāti, koinei te tokomaha ka whakakanohi i te iwi Māori, Āpiti atu ki ngā ahurea 27 ka taki huihui atu ki Guam hei te Mei a te tau e heke mai ana. Pere Wihongi, Te Karere.